Esgus o da fi, faint o'r gloch yw hi. Dwi'n dysgu'r amser, wneud I fy helpu hi. Esgus o da fi, faint o'r gloch yw hi, wneud I fy helpu hi. Faint o'r gloch yw hi, mae hi'n 6 o'r gloch. Dyma pryd dwi'n deffro ac yn gweiddi'n groch. Brecwast, brecwast, brecwast I mi. Rhaid cael brecwast cyn gadael y tŷ. Faint o'r gloch yw hi, mae hi'n 1 o'r gloch. Dyma pryd mae cinio yn fy nghartref I. Cinio, cinio, cinio I mi. Rhaid cael cinio yn fy mola I. Esgus o da fi, faint o'r gloch yw hi. Dwi'n dysgu'r amser, wneud I fy helpu hi. Esgus o da fi, faint o'r gloch yw hi, wneud I fy helpu hi. Faint o'r gloch yw hi, mae hi'n 5 o'r gloch. Dyma pryd mae swper yn fy nghartref I. Haha, swper, swper, swper I mi. Rhaid cael swper cyn amser gwely.